Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Sak zour i pas, é mi san pa moin bien. Sak foi mi pans, mon larm i koul tousèl. Momon, isi, la vi lé dir, moin lé konm in zoizo an kaz, la pi son libèrté. Mi domann pardon pou tout sak moin la fé, momon. Mi rokoné ke mi noré pu fèr otroman. Si zordi moin lé tousèl dan mon sagrin, si zordi mi plèr, sé ke zot i mank amoin. Sa i lé sa, Mami Charlette ? Fouyapin. Lé chips, lé chips de fouyapin. Chips de fouyapin, alor ? Voilà. Ou la pran fouyapin, apré ou la fé mèt koi dedan ? Sèl, poiv. Sèl, poiv solman ? Oui, apré ou fé frit ali. É apré la, li lé bon, ou manz ali. Sé an apéro, alor ? An apéro, voilà. Ah, dakor. Lé bon. Lé chips. Chips de fouyapin. De fouyapin. Alor, mésyé Coindin, ousa nou sava ? Eh ben, ce soir, comme d'habitude, nou ariv isi mèm, Bassin Labou, avèk o program de la cuisine aussi, mais de la musique aussi ce soir. Cuisine et musique ce soir avec un bon rougail saucisse fumée ce soir. Il paraît que sèl ki sa fé anou la cuisine ce soir, sèl ki sa fé anou son rougail saucisse, il paraît que c'est le meilleur de La Réunion. Et heureusement, li néna in malbarèz in pé blan, parske sinon, mi kroiyé ke son shevi sa anfl in ti pé, mé na gardé talèr, au fur et à mesure de l'émission, si vréman la shevi de Caroline, parske sé Caroline ce soir ki kuizine pou nou, si son shevi i anfl in ti pé, parske i paré ke sé le méyèr rougay sosis néna La Réunion, la poin in moun i tap ali, in, poin in moun i tap ali. Mé a koté de sa, li sera in ti pé asisté avèk Bernard a koté, avèk osi Moustapha Badi, ki est le producteur aussi des grands artistes de La Réunion, entre autres, comme artiste aussi de La Réunion, nou nora isi Morgane ce soir, hein, qui va cuisiner aussi ce soir et qui va faire à nous de la musique aussi ce soir. Il paraît que ce soir seulement, la poin la tèt poisson. Ouais, ce soir, i manz pa la tèt poisson, i manz rougay sosis. Apré, i manz in ti soté de poulé, konmsa, mé rougay, la tèt poisson sera peut-être pour une autre fois, hein. Alors, néna osi kèlk pèrsone ke lé la. Néna bien sûr François qui est derrière la caméra ce soir avec Coco de l'autre côté. Mé néna Christelle osi, néna Chloé de l'autre côté, néna Guillaume osi, néna Mami Charlette ce soir. Lé avèk nou dopi o débu ziska la fin. Elle aussi cuisine ce soir avec Léonie, hein, banna i apèl Tati Léonie. Et avec Caroline, nora sa sœur aussi, Émilie, qui sera là, qui seront là ce soir avec nous, tout ce monde-là. Donc, nou va passer un bon moment ce soir, comme d'habitude d'ailleurs, i shanj pa, hein, tous les semaines, c'est une répétition de bonne humeur ici même chez Kanal Austral dans l'émission Plaisir Créole. Allez, nou sava, épi apré, nou retrouv tout au long de l'émission. Eh ben, Bernard, koman i lé ? Bonjour, koman sa va ? Sa va, ou mèm ? Bien. Bienvenue ce soir dans Bassin Labou ici même, dans cette émission de cuisine. Ou lé abitié ? Ouais, mi abitié, mé solman ce soir, c'est un jour exceptionnel parce qu'il y a une dame très, très jolie, qui fait, à mon avis, qui fait bien la cuisine, hein, qui va faire ce soir. Elle va présenter sa cuisine ce soir. Parce que la beauté est équivalent à ce qu'ils mettent dans la marmite ? Ah ben, souvent des fois, oui, hein, parce qu'il faut le kari lé bon, comme, hein, c'est souvent des fois, c'est comme ça, hein. D'accord, alors, kisa lé sa ? Mami ! Mami Charlette ! Koman sa va, Mami Charlette ? Ah si, Mami Charlette, sa va bien, lé an form. Ah bon ? Ah oui, ben. Ce soir, c'est pas ou ki cuisine ? Non, c'est pas moi, non. Donc, Bernard, kisa i lé alor ? Ben, lé la, Caroline, nou prézant azot Caroline. Koman sa va, Caroline ? Sa va, é vou ? Sa va, sa va, sa va. Ou apèl amoin vou, la, sé... Ben, tout demoun ! Ah, osi, la, hein, Caroline. Amoin, mi apèl aou Caro, moin. Oui. Hein, é ou lé pa tousèl parske zot dé Émilie, tout, i marsh avèk. Hein, deux sœurs. É zot la partikilarité, sa ésplik sa François, moin ki lé dèrièr laba la, François, pou pa avèk out kaméra, ou lé avèk moin. Ouais. Ou koné la partikilarité ke banna lé pa zimèl, hein. Parske... Mé solman, i rosanm bien kan mèm, hein. Mé ou koné, sé in partikilarité, lé dé lé né mèm zour. Mé pa mèm ané. Ou pé kroir, hein. Non, sa té in kou. Néna dé nièce, hein, lé né mèm zour. In kou monté. In kou monté. Sé sa ? Caroline, sé ou la kalkil sa, non ? Bin, mi té vé tèlman in ti sèr, ma gingn le mèm zour. Voilà. Zot anivèrsèr, sé in bo kado, hein ? Oui. Ah, anfin. Kèl az ou té anfin ? Mé, anfin. Konbien d'ané la diférans ant zot dé ? 7 an. 7 an de diférans, hein, ah ouais, kan mèm. Ah ouais, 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 7 an de diférans. É zot dé lé momon ? Oui. Oui. Hein ? Ah, ou lé momon d'in ti garson ki apèl Noan. Noan, é ou d'in ti garson ki apèl Alexis. Alexis, voilà, en l'honneur à Papi Alexis. Hein, mami, Papi Alexis. Ah oui, in ti pansé pou li zordi. Voilà, voilà. É nou na Christelle osi a koté. Koman sa va, Christelle ? Sa va, konm touzour. Hein, se soir, ou fé in pé la kuizine, ou la ? Non. Ah, sé pi ankor konm dabitid ? Konm dabitid, oblizé. Mi gard mon tit, oui. Ou gard le tit ? Oui. Lé bon koukou la, kan ou pri in afèr konmsa, ou aspèr kui. Ah ben, la rézon, hein. La rézon, hein. Si nana i fé pou èl. Ben oui, ben, proshèn foi, sé li va fé sa kuizine. Dakor, mé an tou ka, èl i fé bien le ri, èl, hein. Ah, ouais, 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 de ri, super. Ah oui. Ah oui. Donk, se soir, sé li va mèt de ri o fé, alor. Lé bon. Alor, Caroline, mi sa oir in ti kou banna a koté, néna kèlkin ke nou koné osi, Moustapha Badi. Koman sa va, Moustapha ? Ça va très bien. Moustapha. Et surtout quand je viens ici. Ah, dakor, sa fé in bout tan ke té pa vni. Ouais, c'est toujours un plaisir. Ah, té pa vni tousèl ? Ben, je suis venu avec Morgane. Morgane, koman i lé ? Lé la, lé la, trankil, trankil. Morgane, di amoin in ti kou la, hein, sé pa pou machin, mé zot tout néna sèt koup de shové in ti pé bizar su le koté, la, avèk sa. Ma trouv sé Gaël dèrnièrman avèk in koup konmsa, la osi parèy. Sé le stil, nouvèl mod sa, koi. Non, sé le stil, la, 2019, i fo nou rénov in ti pé, fo nou éséy fé in trik pou ke lé jan aient envie de... Mouss ki lé le prodiktèr é ki lé le prodiktèr de sé Gaël osi, sé ou la inpoz sèt koup de shové ? Ah, pas du tout. Ah bon, ok. Mi plézant, hein. Ah, é nou na dé nouvoté la, ke nou va parl in ti pé talèr, pétèt, hein ? Ouais, in ti nouvoté, ouais. Apré la tèt poison, aswar la poin kari la tèt poison, hein. Lé domaz, hein, mé sak néna la, lé déza trè, trè bien. Déza bien, hein. Ouais. Nou va alé rogard in ti kou kosa Caroline sa fé pou nou, hein. Dakor, Caro ? Kosa sa fé kui aswar la ? In rougay sosis. Té, ou la di isi, ou fé in rougay sosis. Ah oui. Hein ? Sa, sé la baz, sa. Sa, sé la baz. Ou la vi le sosis. Sé la bone sosis. Sosis de chez V à Saint-André, hein ? Sosis fumé, hein ? Na pa ninport ki mani sosis konmsa, hein ? Ouais, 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 ouais. É Caroline, ou la di amoin talèr la, hein, mé di pa pèrsone, di amoin, di pa pèrsone, i paré ke ou fé le méyèr rougay sosis néna La Rényon. Sé vré sa, hein ? Ah, mé... Ah, sa, ouais, moin, li tap pa. Ah, mi koné pa. Ou va gouté, ou va di. Kan ou va gouté talèr, ou va di. Oui. Eh, Émilie, sé vré sa ? Oui, lé vré. Lé vré, li fé le méyèr rougay sosis néna La Rényon. Oui, oui. Donk sé pou sa, se soir, li lé shé Kanal Austral. Sé sa ? É ou koné poukosa li la di oui ? Parske sa la antrinn pèz si son pié. Dakor, alor. Mami, sé ou la aprann banna fé rougay sosis ? Ben oui. Hein. Ben, rougay sosis, sa sé in pla nasional, koman dir. In pla nasional, ben. Nout nasion anou. Ben oui, tout kréol i èm rougay sosis. Hein, ouais, ouais, ouais. Kisa lé in pé for an informatik isi, i gard in pé internet toultan sa ? Ah, ou, sa, i paré ke le rougay sosis, sé le pla kuiziné le plis regardé à La Réunion. Ouais. Tout le moun, kan i sava sur lé motèr de reshèrsh, i tap touzour rougay sosis. Oui. Voilà. Mèm chef Zorèy laba, i fé le promié trik, sé rougay sosis. Ah ouais, kan i parl de La Rényon, sé rougay sosis. Ouais. Hein ? Ouais, ouais, sé vré ke nou na in bon sourir, mé kan mèm, hein, apré, kan i di, alon fé in foto la, i di rougay sosis. Oui. Sé sa. Voilà. Donk, nout rougay sosis dan la kot. É donk, pou sa, se soir, nou néna pa mal de sosis fimé ki vien de shé Vert Cambuston. Laba, ou koné Vert Cambuston, oui, sa i lé. Oui. Hein, fé in ti koukou, sé li osi avèk moin, le bann sosis sèt aprémidi. Apré, Bernard, sé koi se poulé dézosé la, la ? La, nou sa fé in ti soté ansanm. In ti soté. Sa, sé la kuis de poulé dézosé, é touzour de shé V, hein, V. Tu connais V, hein, ah, bien sûr. Oui, oui. La Quartier Français. Oui, oui, Quartier Français. Hein, mé lé bon. Non, non, lé trè bon. Ou koné ou ? Oui. Ah, ou par isi, ou ? Non, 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 mé lé in ti pé partou, moin. Ah, in ti pé partou. Ou lé SDF ? Oui. Sans domicile fixe, ou bien ? Eh, tout près de la poste. Tout près de la poste. Tout près de la poste de Cambuston, hein. Voilà, hein, donk, pou rougay sosis, Caro. Sé sa. Rougay sosis. É apré, la, nou na lé zépis, nou na tout lé zépis. É tout sak i fo. Apré, nou na osi, aktièlman, sé de sézon dan la kour. Nou na banane, nou na zavoka, nou na dé pom anlèr, nou na du kafé osi. Sé vréman la sézon dé frui é légim, la, aktièlman. Donk, dan la kour, isi, a Bassin Labou, nou na in bonpé de légim, nou na in bonpé de frui, é notaman dé banane. Hein ? Mami, banane, i fé koi avèk sa ? Ah, mé dé bonbon banane. Bonbon banane. Banane flanbé. Ah oui. Fé banane flanbé osi ? Ah, bien sûr, lé bon sa. É ou flanb avèk koi ? Ben, avèk le rom, le bèr, i vid le rom dési, i krak lé zalimèt. Ah, dakor. Ben, apré sa, i flanb. Ou la fé in ti rom aranzé, parske ou lé spésialis du rom aranzé. Ah oui. Oui, oui. La, ou di konmsa, ou fé in ti rom aranzé avèk in, mi koz in ti pé, hein, machin, parske moin la aval in moustik, la, kan moin antann kozé, hein. Mé lé pa grav, nou, kokoriko, nou lé dan lémision. Larivé, bonpé la arivé, kosa ou vé. Ah bon. I koz bonpé, donk la boush lé ouvèr, in moustik femèl, mi èspèr, hein. Non, pa in moustik tik, hein. É talèr, ou la di amoin konmsa, ou lavé laba dan, ou la amené, mé sa, zis pou ant nou. Janblon. Janblon. Voilà. Ou trouv pi janblon koméla ? Ben si, moin, mi trouv, moin. Hein, ou trouv janblon koméla ? Ah, si, si, bien, i trouv. Ah oui. Bann marmay koméla, konm Christelle, tousala, hein, janblon, koman sa, out boush, koman i devien ? Ouais, bien blon. Bien blon. Bien blon, oui. Bien mov. Ouais, voilà. Mov, hein. Sé sa, hein, bien mov. Tout mov la boush, hein. É moin, i rès kèlk zèr, hein, voilà, sa va, hein. Ben. Voilà, voilà. Mous, ou koné pa sa, ou ? Non. Hein, lé janblon, hein, koman sa la, hein, la boush lé mov. Mé nou lé pa la pou parl janblon, nou lé pa la pou parl, Nou lé la pou parl dé jan bien. Dé jan bien. Dé jan bien. Voilà. Alor, mi voudré poz in késtion a in jan bien ki lé an fas de moin. Alor, solman ke pa si, non, mé ou va donn la répons konmsa mèm. Moin donn la répons konmsa mèm. Parske, konm nou lé dan in émision de kuizine, sé le gou. Oui. Hein, donk, nou parl du gou, nou, dé papiy, tousala. Konm ou vien de manz in moustik, di amoin kèl gou néna. Mé poin gou, parske ma la avalé. Ou la avalé ? Ah, kèl gaspiyaz. Bon, alé, parske in gaspiyaz. Ma la avalé konplètman. Bon, alé, koman sa fé rougay sosis la ? Sa komans par koi la ? Alor, sa komans déza par fé bouyi lo sosis. Oui. É apré, nou va ash lé zépis, nou va koupé tout, é apré, nou va fé komans lo rougay. Dakor, hein. Talèr, Christelle la di in afèr, i fo pa lasasin. Oui. Rougay sosis, na in afèr ki mèt zamé dan rougay sosis. Na dé. Di anou tout suit la. Lay èk safran, i mèt pa. Lay èk safran, i mèt pa. I mèt pa. Lay èk safran, i mèt pa. Lé vré, Coco ? Oui, je suis d'accord avec elle. Lay èk safran, i mèt pa. Moi aussi, lay, safran. I mèt pa lay èk safran dan rougay sosis, alor. Mais moi aussi, je suis d'accord avec elle. Ah, aussi. Bon, Jean-Paul Volnay qui était avec nous la semaine dernière, hein, et dans lequel, avec son dernier clip, qui est sorti, qui va sortir la semaine prochaine, qui s'appelle Massalé Kabri, dans lequel, ben, Mamie Charlette lé dedan, hein. Voilà. Voilà, c'est bien. Voilà, voilà, hein. É ben, li la di konmsa, i mèt pa safran dan brèd moro, hein. Mé moin, mi koné pa osi ke si dan rougay sosis, i fo pa mèt safran, hein. Moi aussi, je savais pas, mais là, enfin, bon, apré, pa in problèm, rougay safran. Non, mé dizon ke dan rougay, an prinsip, i mèt pa ni lay, ni safran. Dan tout rougay, normalman. Apré, biensir, ou néna bann spésialis ki mèt rougay, i mèt safran partou. Mé solman, ou lès fèr. Ah oui. Seulement, l'ail, quand même, il est conseillé dans la cuisine, hein, c'est important. Oui, mais dans la saucisse. Dans les saucisses, en fait, l'ail est conseillé dans le cari poisson. D'accord. Dans un cari poisson, la saucisse déjà épicée, on a tout ce qu'il faut à l'intérieur, on a même du thym à l'intérieur, tout ça. Mais ça rajoute un petit peu. É mon gars, nou fé kui in pla. Oui, mi fé kui manzé, mé solman, mé la, mi aprann in trik lé bien, parske mi koné pa si té mèt pa lay dan, pou moin, kan i fé in kari, sé la baz, sé sa, sé... Kari, mé pa rougay. Mé sé in bon kuizinié. Mé donk, néna plizièr koulèr, alor. Donk, in kari néna in koulèr, in rougay néna in koulèr. Ben, i di lo rougay i doi èt rouz, i doi pa èt zone, é lo kari i doi èt zone é non pa rouz. Mé la, mi sa rogardé, pétèt sé moin lo dézièm ke rougay sosis sera pli bon apré. Apré, ouais. Ou koné, Jean-Claude, ou koné poukoi ? Parske dan lo sosis, la, lé déza asézoné. Na poiv, na lay, na tout dedan. Sé pou sa ou mèt pa de lay. Dakor, alor. Hein ? Mé bon, mé ékout, nou lès azot fé azot, si pour vous aider, là, on est là aussi. Hein ? Bah oui. Mous lé dan lo kou d'min, hein ? Ah oui, oui, bien sûr. Lé pa tro an super kui. É Mami, ou fine fé talèr, nou la vi avan lémision i komans la, dé ti chips. Oui. Dé chips de fouyapin. Dé fouyapin. Eh oui. Koman ou la fé sa ? É an fèt, moin la éplish lé fouyapin. Oui. Moin la koup an ti morso, oui, épi mélanzé avèk du sèl, du poiv. Sé tou. É apré, ou la pas a luil. Pas a luil. Sé bon. Voilà, hein, dakor. Bin, lé bon, la. OK, alor, sa va, la. I fo dé moun pou pran sa. Sé sa, lé lo, eh, la 5 kilo, la, la, té. On est combien pour manger tout ça, là ? La 5 kilo sosis, la. Oh là là là. É i fo bouyi touzour in pé, hein. Voilà. Hein, obligatoir, sa, hein. Obligatoir. Voilà, voilà. Bin, in ti pé dolo, i mank pa in ti pé dolo, la. Ah, sé bon, la, sé apré nou osi. Ou sa mèt ali o fé d'boi, la ? Bin, mi pans o fé d'boi, sé bon. Voilà, alé, o fé d'boi, alor. Hein ? Atann. Fo zis alim ali in ti pé, in ti pé d'luil desou, apré, bon, hein. Ah oui, bin, vi koman ou mèt de luil la desou. Ouais, moin la vi, dan mon zémision, néna sur lot koté, lot shèn, la, hein, Gazonnerie, la. Ou la vi, kan i mèt de fé desou, koman i fé, i mèt in ti pé d'luil desou, omoin, konmsa, na lé zimaz pli zoli. Voilà, ou la konpri, alor. Ah, nou fé sa dopi lontan, nou. Ah, nou koné sa na lontan, nou, solman. Mé bon, alé. Alé. Ouais. Caroline, la, avèk tout sa la min, nou néna la. Mé la, sa i alé vit, la. Oui, lé shouèt. Lé shouèt, non ? Pou in foi. Pou in foi. Hein ? Emilia, ou sa fé koi ? Je coupe les oignons. Koup lé zoignon. Atansion, ou plèr ? Non, inkièt pa. Ou plèr pa ? Non. É bin, ou koné la métod, koman i fo fèr pou pa pléré ? Faut tirer la langue. Ou tir la lang ? Oui. Non ? Morgane, té koné sa, ou ? Non, moin lavé antandi parl de lo, mé la lang, mi té koné pa. Ba, déza, ou té di falé tir la lang. Mé tiré, tiré, moin, mi va tiré promié. Tir la lang. Ankor, Généo ? Ou fé tro la grimas, hein. Ah oui, ankor. Mé bon, an fèt, i fo mouyé lé zoignon épi mouyé la lam de kouto osi an mèm tan. Dakor. Hein ? Sa, sé la vré teknik, kan mèm de lo, sa. Siantifik, hein. Voilà, hein. Voilà, hein. Sé konmsa. Apré, nou na lé tomat osi, konm tout suit. Mami, bin, ou koup tomat dan la min konmsa, donk. Ah oui, konm lontan. Konm lontan, alor. Voilà. Ou itiliz pa biyou, rien. Ah non. Hein ? Konmsa. É Morgane, ou koup lé zoignon a la min osi, alor ? Bin, avèk in kouto, mi tir le dovan, le dèrièr, épi voilà. Voilà. Apré, mi la fé in pé konmsa, mi anlèv le promié po anlèr. Ouais. Non, li lé fin mèm, apré. Ouais. Voilà. Alé, piké, sé kui. Mousse, voilà, la mèt a lay. Ouais, y a pas de problème. Normalement, j'aime bien les oignons, mais... Voilà, faut le sauter. Faut le sauter. Voilà. Moin di in gous d'lay, donk sé bon. Ah, ah. Ou kroi, ou ? Bin. Sa malbar, tousa ? Nou alé. Alors, Adji, tu sais qu'est-ce qu'on mange ce soir-là ? Non, on mange quoi ? Tu sais pas ? Non, on mange quoi ? Hein, ben, il y a Caroline qui est en train de cuisiner, là. Ah ouais, d'accord. Ah ouais, ouais. Et elle cuisine, elle cuisine, elle cuisine rougail saucisse. Tu aimes ça, toi, rougail saucisse ? On va se régaler ce soir. Ah. Non, mais je dis ça. Bon, dommage que Steven J est pas là. Ouais, dommage, hein. Ouais, ouais, ouais. Non, mais lui, il est à Rodrigues. C'est le kiff, hein. Ah ouais, il est à Rodrigues. Hein, ok, alors, ben, écoute, ben, on se retrouve dans un instant, là. Eh ben, c'est parti. Allez, c'est parti, alors. Allez, allons. Bon, la, nou sa fé in rizone. Donk, in rizone, nou mèt in ti pé safran é in pé de sèl. Sé bon ? Caroline, mèt in ti pé de sèl, in ti pé safran, in ti pé. La, sé la konm, la, apré, kan la fini mèt sa, mèt in ti pé de sèl. Apré, ou fé mèt la. Sa va. La. É la, Caroline, ou tourn in koudmin, tourn. Tourn, tourn. Tourn avan, la. Ou fé konmsa. Voilà. Tourn. Alé, bon, apré, ou mèt isi lo fé. Apré, la, lé bon. La, néna de sèl, néna safran, in ri zone. Zis zone. Fo pa mèt tro safran, apré, ou manz in ri safran, pa bon, hein. La, sa mèt isi lo fé, hein, mi lèv ali, isi désou, s'il te plaît. Eh, la mi avèk Céliane, moin, hein. Bon, ou fé édité, alor. Ah, Céliane lé la. Sé bon. Bon. An tou ka, sé in plézir fé la kuizine avèk li. Alor, lé kontan ? Bah oui, té. Eh, ouais, sé avèk la fami. Voilà. Bouyi lo sosis la, non ? Oui, parfé. Tout lé bouyi la ? Tout lé bouyi la. Tout lé bouyi la ? Oui. É la, kosa ou fé la ? La, sa fé frit. Ah, i fo frit, i koup pa par morso, lès gran, gro sosis. Non, lès konmsa. Lès konmsa, alor ? Ouais. Alé, bon, alor, bin, mi lès, alor. Hein ? Par kont, Caroline, i mèt pa de luil, hein. Caroline i mèt pa de luil dan lo... Kan lo marmit lé bien sho, i mèt pa tout, i mèt in pé. Kan la fini, i arpran, i arfé. Sé Caroline i fé, mé sé ou ki fé la ? Sé li, mé i fé, la, li. Sé Caroline. É lo méyèr sosis du monn, sé ki ? Sé moin, aparaman. Bin alor, di Bernard donk, hein ? Ok, Bernard. Aïe, mont amoin isi la. Ou koné pa Bernard la, hein ? Non. Alé, mèt dedan. Mi mèt tout dedan, hein ? Mèt pa tout, hein ? Bin, koman ? Regard Bernard. Bernard. Sa mon komi, sa. Sa lo komi. Bin. Ouais, mais on réduit, non ? Et normalement, il y a pas de problème. Oui. Té bien, voilà, tout à l'heure. La, lo sosis, sé frit mèm, alor. Bin la, lé bon, hein. Pa tro d'luil dedan, alor, la, mintnan. Non, pa tro. Ou fé an plizièr foi, alor, hein. An dé foi. Ou fé in parti, la, ou fé in ot parti, la. Oui. Ou mèt pa tout d'in kou, hein. Pa tout d'in kou, bin. Hein ? Omoin, konmsa, i kraz pa, é lé sosis. Koi ke sosis la, la, apré, ou pé manzé avèk in tomat, sa, eh oui. Oui, osi, oui. Ah bon ? Ok, alor. Dakor. Bien. É apré, ou koup, alor ? Oui, apré, nou koup. Poukosa néna in pé d'moun i koup avan ? Bin, shakinn i fé konm li la anvi, bin. Moin, mi èm bien kan li komans. Ou koné poukosa li koup pa ditou ? Koup pa ditou. Parske koman i fé monté lé simitièr la, hein ? Banna ki donn rougay sosis, hein, konm RSMA. Ah. Tout antié. Ah ouais ? Donk, zordi, konm sa, rougay sosis, moin, fo pa bann gran sosis konmsa, la, oui, parske lé tro gran, la, hein. Gard sa, grandèr, hein. In bon rougay sosis antié, la, lé antié. Ah oui. Hein, tu sais, kan sé lé simitièr, sé parske kan i donn in sosis, la, i donn pa ou dé. Ah, sé pou sa, banna i fé zékonomi. Voilà, sé pou pa ti morso, i kont lo nonb de ti morso. Ah, mon Dieu. Voilà, hein, bon, konpran, la, hein. Voilà. Alors, Rose, ouais, ton rougay sosis, il est comment, toi ? Ben, moi, je fais pas de cuisine. Non, non. J'ai pas le temps. T'as pas le temps. J'aime cuisiner, mais j'ai pas le temps. Ouais, ouais, ouais. Et dis-moi, avec les artistes, ça se passe bien actuellement ? Ouais, très, très, très bien. Ben, même si t'as beaucoup d'artistes. On va pas parler de Morgane, parce que bien entendu, Morgane fait partie de la famille depuis un petit temps, mais ben, il y a une vingtaine. Une vingtaine ? Ouais, ouais, une vingtaine. T'as eu des nouveaux recrues actuellement ? Ben, j'ai essayé de faire un truc sur la compilation de RJL, prendre des nouveaux. RJL, c'est la radio. C'est la radio, ouais. Oui, oui. Parle-nous un petit peu de la radio, là. C'est la radio du Sud ? C'est la radio du Sud, ouais. Ouais, ouais, ouais. Sur quelle fréquence, ça ? Elle est à le 106.8. Ah, d'accord. Et on arrive à la capter de quel endroit, hein ? Seulement dans le sud. Seulement dans le sud. Saint-Pierre, Saint-Louis, le Tampon. D'accord. Et dans les hauteurs, la plaine des Cafres. Ouais, ouais, ouais. Et c'est quoi cette compilation que tu viens de sortir, là ? Ben voilà, ben on a fait une compilation pour RJL qui s'appelle Sort Devant. Si vous voulez, on a pris des artistes qui sont connus, qui ont épaulé certains qui sont pas connus. Donc on a fait une compilation de 21 titres. Et là, on a sorti la compile. Le boss est là, tout le monde est là, la radio est là, RJL. Bon, méga l'ambiance. On va chanter la tête poisson, on a un autre morceau. Non, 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 non. Nou éséy avans in ti pé, nou lès le poisson, voilà, nou lès le poisson kui, apré nou, voilà, sé koman i lé. Ok, alors. Merci pour tout ce que tu fais pour les artistes, pour tout ce que tu fais pour la musique locale. Merci, on a besoin des gens comme vous. Et surtout la production aussi, on a besoin des gens comme vous, qui diffusent et qui passent nos chansons. Merci. Merci beaucoup. Merci bien. Merci. Cordice. Oui. Comment ça va ? Ça va bien. Ça va ? Oui. Alors, et tu fais de la musique, hein ? Oui. Tu fais du piano ? Oui. À l'église ? Oui. Quelle église ? La Ressource. Ah, Sainte-Marie. Oui. Ah, on peut te retrouver tous les samedis soirs là-bas ? Oui. Donc, les gens qui veulent venir à l'église de la Ressource le samedi soir, ils peuvent te voir là-bas à l'église de la Ressource. Oui. Et là, tu joues du piano ? Oui. Hein ? Et qu'est-ce que tu joues encore d'autre comme musique, hein ? Ben, il y a que le piano. Que le piano ? Mais oui, mais au piano, tu joues des chansons d'église, ça, oui, toutes les semaines, mais... Ah oui, non, oui, je joue des séga, des reggae, si c'est pas trop dur. Ah bon ? Oui, ouais, ouais, d'accord, alors, ok. Bon, ben, ce soir, tu vas manger ton rougail saucisse, alors. Oui. Il y a Caro qui fait un rougail saucisse ? Oui. Ben, allez le voir, allez le voir, alors. Oui, d'accord. Ok ? Allez, à tout à l'heure, alors. Et là, on coupe ça comme ça, alors. Oui. On coupe là à la chinoise, c'est-à-dire que on coupe, il est un peu chaud, hein. Vous arrivez, Caro. Émilie. La brûle mon doigt. La brûle le doigt, hein. Mais il y a pas une fourchette ? Tu prends avec une fourchette et tu fais. Ah, ça aussi, la cale est chaude comme ça, là. Alors, voilà, Mousse, explique un petit peu comment il faut faire. Avec une fourchette, Mousse. Voilà. Non. Hop. Comme ça, la coupe, c'est bon ? Sa lé abitié manz avèk couteau, fourchette, sa. Ah bon ? Sé pou sa, li koné bien. Hein ? Morgane, osi parèy ? Ben non, pétèt in ti pé an bié, tout, voilà. An bié konmsa. In ti pé an bié, voilà, an bié, an bié, konmsa. Sé konmsa, an bié, konmsa. Voilà, konmsa, la, konm Caro i fé, la. Ah, konmsa. Konmsa. Omoin, le trik i pénèt bien, la sos, tousa i pénèt. Voilà. Ok, voilà. Spésialis, nou, hein. Expliqué. Ah. Voilà. Voilà. Voilà, konmsa, lé bon. Lé bon. Sé mèm pa pou trap le sosis, hein. Non, mé sé sho. Bon, Caroline, konm, sa sé koi ? Morgane lé la, la, hein. Fo mèt ou ? Sa shant in ti pé, apré nou rovien apré. Lé bon ? I fo mèt ou ? Pa de sousi. Morgane, mé si ou manz piman konmsa, ou gingn pi shanté ? Ah non, mé li, sé, on met où ? Rougay sitron. Ah, lé bon ? On diré i mank in ti pé de sèl. I mank in ti pé de sèl. Moin, mi koné pa kosa i fé. Ah, moin la fé sa. Ben, i paré i mank in ti pé de sèl. Na razout in pé, alor. Mé bon, alor, ok, alor, ben voilà. É zot la fine koup le sosis, nou atann sa avèk inpasians, apré nou rovien apré, lé bon ? Lé bon. Mardi matin, boug la pankor lévé. La son madam ansint i vé sis la tèt poison. Bien désidé pou li pas in mové zourné. A antann dir mi vé sesi, mi vé sela. Pran son loto, direksion Shemin Martin. Dovan Jumbo, rod in zeton, ral in sayo. Apèn rantré, direksion la poisonri. Bonzour mésyé, mon madam i vé sis la tèt poison. Sis la tèt poison, madam, alé sis la tèt poison. Sis la tèt poison, tansion dousman, alon pa tro vit. Sis la tèt poison, madam, alé sis la tèt poison. Sis la tèt poison, tansion dousman, ou aval lo zo. Sis la tèt poison, madam. Sis la tèt poison, tansion dousman, alon pa tro vit. Sis la tèt poison, madam, alé, sis la tèt poison. Sis la tèt poison, tansion, dousman, ou aval lo zo. Son kours lé fé, fo dépéshé, i fo rantré. Prépar zépis té pandan k madam i sa bégné. Ala li kri, fo tir bien zékay, i rap la lang. Tansion, mi trouv ankor té kozman ou va gagné. Marmit i fé, mon nèr pa loin monté. Kan li ariv, santi fé son figir krazé. Mi di, bon, nèrv pa, madam, asiz dan kanapé té. Kan sera pré, va kriy até é ou va ni gouté. Sis la tèt poison, madam. Sis la tèt poison, tansion, dousman, alon pa tro vit. Sis la tèt poison, madam, alé, sis la tèt poison. Sis la tèt poison, tansion, ou aval lo zo. Caro la fini, la ? Oui. Hein, nou la parti fé in ti pé mizik laba, sa la fine mèt tout lé zépis dedan. Hein, kosa ou la mèt kom zépis dedan ? Ben, ma mèt zoignon, tomat. Zoignon, tomat ? Oui. Sé tou ? Sé tou. La poin poiv, la poin sèl, la poin lay, poin rien. In ti pé de sèl. In ti pé de sèl solman, hein. Oui, in ti pé. Donk, rougay sosis, sé lafèr lo pli sinp a fèr, sa ? Ben, rougay, moin, mi fé sinp, moin. Pa de lay, pa de safran, pa de rien, pa de rien. Mèt in ti pé, i pé mèt in ti pé piman, mé la, nou la fé in ti rougay a koté. Dakor. Pa de safran, hein, sa, lé sir, hein ? Non, pa de safran. Hein, dakor. É ou fé in rougay sosis égzaktoman parèy ke kan ou fé sosis frèsh ou sosis filé, parèy ? Oui, ben, non, sosis frèsh, non, mi préfèr fé bien frit ali, par kont. Mi préfèr rougay sosis fimé. Ouais. É sosis frèsh, mi èm bien kan lé frit, koi. Kan lé frit. Ouais, lé myé. Ah, dakor, hein. É la, ma di kou la koup out bann sosis la, mé kan i ariv aou défoi, tazantan, fé alé avèk dé sosis antièr ? Non, ma zamé éséyé. Non, ma pa sèt kiltir la ankor. Mi té pa la, mé. Ou té pa la, mé voilà, voilà. É apré, dan in instan, kosa ou sa fé, ou aroz in ti pé de zoignon vèr dési. Oui, oui. É tout sa la, mi voi ali la, hein. Voilà, voilà, voilà. Mé lé bien. An tou ka, dan la koulèr, hein. Parske in rougay i doi èt rouz. Oui. É in kari i doi èt zone. Zone. Hein ? Sa sé la baz, sa. Sa sé la baz, mi pans, oui, sa sé la baz, hein, la baz de tout kréol, ben. Ouais, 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 ouais. Hein ? Ben, konmsa, lé bon, manzé lé kui apré la mizik, manzé lé kui, la, ben. É la, ou fé revnir ali in ti pé, la, alor, hein. Oui. Donk, ladan, rienk lé sosis, avèk de la tomat é dé zoignon. Oui, avèk in ti pé de sèl. Avèk in ti pé de sèl. É ou pé razout piman, si ou vé. Mé Mouss, rogard sa, té, la poin rien de pli fasil ke sa a fèr. Non, non, mais là, j'ai appris quelque chose ce soir, hein. Ouais, ouais, c'est très bon. Ouais, ouais. É dir ke lé zan i batay otour d'in rougay sosis, néna in paké rougay sosis. Eh ben non, ah ouais, in paké. Eh ben, sèl-la lé tèlman sinp. Comment ça va ? Éteins. Mèt ti fé. Mèt ti fé. Hein ? Non, non, t'as là, il vaut mieux éteindre, je vais répondre tout de suite. Ah, lé bon, hein ? Ah. É le sekré, sé de bien fé revnir ali avan, hein ? Oui, bien fé frit ali avan, hein ? Bien fé frit, oui. Parske kan ou fé frit la, hein, ou pé manz ali mèm tousèl konmsa. Oui, ben, tousèl, avèk in rougay tomat. Sé sa, demann Morgane, hein, Morgane. Hein, Morgane ki lé de lot koté laba la, hein. Ouais. Morgane, il est là. Ta la, ou la manz lo sosis dirèkteman konmsa mèm ou non ? Oui. Hein, mé donk, té bon. É té trè bon. Non, le sosis a la baz lé bon. Donk, sa i pé èt ke bon. Sa i pé èt ke bon. I pé èt ke bon. In ti pé tomat, in ti pé zoignon dedan, hein. Mé la, parèy pou moin, rogard in ti kou, parèy pou moin, i mank in ti pé la koulèr, in ti koulèr vèr, in ti koulèr, in ti pé pèrsi, in ti pé zoignon vèr, sé pa in ti zafèr vèr ladan. Kan i mèt pa pèrsi, i mèt pa zoignon vèr, i mèt pa. Si, in ti pé zoignon vèr. An dèrnié minit, pétèt. Voilà, an dèrnié minit, sinon apré i vien. Ou la vi la, ou la vi le konkiran, koman i koné in ti pé le trik. Ah, in battle la, non ? Sé in battle sa, non ? Non, sa sé in gro battle sa. Mèm i va rofé in rougay sosis, mé nora pa le mèm striktir. Sé pa parèy. Striktir. É le sosis déza lé tro gro. Le sosis lé tro gro. Le sosis lé... Non, mé, eskiz-amoin, mé shé V laba, banna, mon sosis fimé té gro, hein. Ah oui, pou èt gro, té gro zordi, hein. Non, mé la, mé an tou ka, déza, la, lé zoli, lé bien. Ouais. Hein, é pi sé in rougay sosis klasik ke ou pé trouvé partou, hein. Donk la, zordi la, hein, ou la pa shanj la règ, la, hein. Gard sa, gard sa, gard sa, gard sa. Gard sa, gard sa. Rogard koman sa i mèt la koulèr ladan. Kan i parl de koulèr la, ou la koulèr i ariv tout de suit, hein. Voilà. Ti koulèr vèr la, hein. Ah, ben voilà, voilà, voilà. Sa sé le pla le pli koni, hein, mi fé kèlk foto an mèm tan, hein. Voilà, hein, Morgane, an tou ka, mèrsi bien, hein, se soir, hein. Mèrsi azot. Hein, d'avoir shanté avèk nou, d'avoir mèt lémosion isi mèm se soir dan sèt émision de kuizine la. É pi pa solman lémosion, mèt osi lanbians avèk dé séga konm le séga la tèt poison. In zour, i fo bien fé in tèt poison. Mé mi koné pa fé sa, fo mi amenn la vièy, voilà, la vièy i fé in bon ti, la vièy, mi koné, i fé sa an mod, li. Ah bon ? Sé pou sa mi di, mi marsh pa san banna, moin, la vièy, le vié. Hein. Non, sé banna la mont amoin koman i fé. Si zordi mi gingn fé in rougay sosis pli bon ke mamzèl, mé sé ke... Caro, ou la vi sa la, hein ? Sé ke... Sé ke la vi avèk le vié la mont amoin koman fé in afèr, hein. Ah. Mi gingn pa fé in tèt poison san, in sos tèt poison san la vi avèk son vié. Mé le pla k'ou réisi le mié, sé koi, ou ? Le pla, mé non, mi réisi bonpé de trik, mé sa pa dir le mié parske... Non, parske tout lé bon, tout lé mié, tout lé mié. Atann, mi fé mèm in ti kou le shevi. Ah non, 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 mé... Non, non, i gonf pa, i gonf pa. Non, mé an tou ka, promié lémision pou moin, i pas bann trik konmsa, sétadir, i fé ke manzé, i èd la, i donn in kou d'min, rogard sa, rogard sa, koman na plin de koulèr. Promié lémision pou moin, bin, mi lé fièr, mi lé fièr, mi lé fièr. Ouais. Lé bon, alor. Caroline, nou lé fièr, la ? Ah oui. Lé bon, alor, hein. Épi, néna in ot ti pla laba ke Bernard la fé, mi koné pa si sé Bernard la fé. Mé alon gard in ti kou, alon gard in ti kou Bernard, kosa la fé. Atann, la, la, Bernard, kosa la fé ? Nou té la antrin shansé lot koté laba, é ou, la, ou fé in ti soté. San siav, hein. San siav, pa siav, pa siav, hein. Ouais, ouais, ouais. Non, mé sa pa, non, sa. Non. Ba, gout, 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 gout. Hein ? I fo gouté. Mi gout ziska lo fon. Gout ziska lo fon. Gout ziska lo fon, alor. In sa kréol, mèm kan i trap, i mèt dan la min konmsa, kan i gout, hein. Ou lé marié ? Si lé marié, lé bon. Di pa plis ke sa. É Bernard, kosa ou la mèt andan la ? Ébin, sèl, poiv, hein ? Zinzanm, zoignon, de sèl, sé tou. Sé tou ? Ouais. Hein. É pa de siav, ou di amoin, hein ? Non, é ma mèt in ti pé de sik osi, hein. In ti pé de sik ? Oui. Ah non, pou adousi in ti pé la viann, alor. Voilà. Mé lé bon, ok. Mé lé bon, bin, ékout, nou va pas a tab dan in ti instan. Ouais, lé bon, pa de problèm. Alé. Alé, à la prochaine. Sé ke zot i mank amoin, fami i mank amoin, é domin, pardon pou tout sa. Eh, le premier à servir, c'est moi. Le premier, c'est toi ? Ouais. Faut bien être premier. Il aurait pu faire autrement. Alors, ça va, c'est un bon petit plat créole, hein ? Ah ouais. Typique créole, hein ? I fé in moi, mi retrouv amoin tousèl, loin de mon ti fami, loin de tout sèt mi yèm. Mi retrouv amoin in landroi ousa demoun i apèl sa lanfèr, moin la pèr. Sak zour i pas é mi san pa moin bien. Sak foi mi pans, mon larm i koul tousèl. Momon, isi, la vi lé dir, moin lé konm in zoizo an kaz, la pi son libèrté. Mi domann pardon pou tout sèt moin la fé, momon. Mi rokoné ke mi noré pu fèr otroman. Si zordi moin lé tousèl dan mon sagrin, si zordi mi plèr, sé ke zot i mank amoin. Mon fami i mank amoin. Mi domann pardon pou tout sèt moin la fé, momon. Mi rokoné ke mi noré pu fèr otroman. Si zordi moin lé tousèl dan mon sagrin, si zordi mi plèr, sé ke zot i mank amoin. Mon fami i mank amoin. Déor solèy i pèt, dan mon kèr lé gri. La tristès i ronz amoin, lé konm in maladi. Momon, ousa ou lé ? Papa, moin la bezoin toi, zot i mank amoin. Sak zour i pas, mi san pa moin bien. Sak foi mi pans, mon larm i koul tousèl. Momon, isi, la vi lé gri, moin lé konm in zoizo an kaz, la pi son libèrté. Mi domann pardon pou tout sèt moin la fé, momon. Mi rokoné ke mi noré pu fèr otroman. Si zordi moin lé tousèl dan mon sagrin, si zordi mi plèr, sé ke zot i mank amoin. La La fami i mank amoin, mi domann pardon pou tout sèt moin la fé, maman. Mi rokoné ke mi noré pu fèr otroman. Si zordi moin lé tousèl dan mon sagrin, si zordi mi plèr, sé ke zot i mank amoin. Mon fami i mank amoin. Zot i mank amoin. Mami i èm dé ri zone ? Ah oui, lé bon sa, avèk in rougay sosis, i pas bien. Mé sa, sé in ri zone normal, sa, la poin, normal, la poin rien, sé pa in zanbrokal. Non, sé in ri zone. Ah, ou d'abitid ou fé zanbrokal, sa, oui, parèy. Avèk lé grin. Avèk lé grin dedan. Mé la, sé in ri zone, ri zone i mèt pa lé grin. Rienk de ri èk safran. De ri, safran, de sèl. Mé akoz demoun toultan kan i manz rougay sosis, i mèt de ri zone konmsa ? Bin, sé parske labitid, la tradision lontan. Défoi, i fé in zanbrokal rougay sosis, mé la, in ri zone avèk in rougay sosis, i pas bien. Ah, i pas bien, mé avèk in ti pé sos piman a koté. In ti pé sos piman. Ah oui, bin. Dakor. É sa, i manz pa o dimansh, sa ? Sa, i manz la semèn ? Bin, le dimansh osi, i pé fé. Oubien sa, piknik. Piknik plito. Piknik, in. Bin, a shak foi, kréol, kan sa piknik, sé rougay sosis, de ri zone. Bin, oubien zanbrokal, le rougay sosis, voilà. Mé ri zone lé bien, lé bon. Bin, dakor, alor, bin, voilà. Bin, sa osi, voilà, bin, in. Mèrsi. Michel, sa fé osi, oh. Fine arivé, in ? Fine arivé, la ? Ah oui. Lé bon, oui, ok. La fine vèy Caroline, sak i manzé, donk lé bon, sa manzé. Dakor. Émilie, lé bon ? Lé bon, sa manzé ? Sé bon ? Oui. Omoin, ou la partisipé, in ? Ah, bin oui. Ouais, ouais. É sa, momon lé la. Mon kopin. Hein, ah bon ? Koman i apèl ? Olivier. Olivier, Olivier, poukosa ta, nou voi pa ou ? Hein ? Non, bin, ok. Travay tar. Oui, voilà. Li ariv tar. Li ariv zis pou manzé. Voilà. Zis pou manzé, voilà. Voilà, voilà. Sa tir in gro zasièt. Hein ? Sa tir in gro zasièt koman ? Sa tir in gro zasièt. D'abitid, li manz bonpé. Oui. Ah, mé kan lé bon, li manz. Kan lé bon, li manz. Mé la, lé bon, la, hein. Regard François, hein. François, ou sèrv sa konm in ti zorèy isi avèk, kosa ou la fé avèk zasièt la, ou la ? Atann, ou, ma prépar. Ou té fé in dékorasion si. Ma antrinn prépar pou ou. Regard sa. Préparé ? Di bonjour. Ah, dakor, la dé zié, la boush é tou. Voilà, é normalman, ouais, normalman, li devré kozé. Li devré kozé. Mé bientôt. Bientôt, li va kozé, hein ? Pou linstan, nou va manzé. Ou scan ali, apré ou mèt ali sou mashine. Mèm pa, mi mèt dirèk dedan mèm. Ah bon ? Mi mèt le manzé dedan. Parske dopi mi scan la, li marsh pi apré. Li marsh pi apré. Li di amoin, alor, é moin, mi gingn pa manzé, moin. Hein ? Donk, li vé manzé. Mé bon, alor, ok. Koko, bon appétit. Merci, Jean-Claude. Rougay sosis, la. Merci à la cuisinière, à Bernard, à tout le monde. Caroline, la cuisine, Caroline, hein. Bernard, té lasistan. Moin, mi té asistan, moin. Ah. É bon, alor, ok. Bin, ékout, mi lès azot sèrv azot, alor, hein. Merci. Merci beaucoup d'être venu. Ben, merci à toi, regarde. Le premier servi, le premier fini. Ah ben, je vois ça. C'est très bon. Comme d'habitude. Comme d'habitude, oui. Comme d'habitude. En tout cas, ça nous fait plaisir de t'avoir avec nous ce soir parce que tu fais partie de ces personnes qui aussi aident les artistes, hein, à progresser. Ben, merci, le plaisir est partagé. Et à chaque fois, c'est un plaisir de venir chez toi. Et ça, on garde toujours des, ce sont des bons moments. Voilà, ok. Merci alors. On se retrouve la prochaine fois alors. Ouais, prochaine fois, ça sera avec plaisir. Merci bien tout le monde. Nous retrouvons la prochaine fois. Allez, au revoir. Au revoir. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.